Kan ga ai, sawng htap ai a lahpran, pyaw len hkawm ai u gan sha, dai pyaw ai lam chying hta nang machyu nga let sha, nang ngai hpe n tsawra de. Lani na ten mungkan a sawng htap ai lam, hkrun hkraw lu hkran mat ai ten, nang hkyi ba nna hkring sa shara n mu le, bang hkran mat na ngai tsang ai, tsawra myit hte nang hpe la nga, nang bai wa na hpe ngai myit mada. Mungkan ga a hten mat ai hta, nang lawm mat na tsang ai, ndai mungkan a nta n e, nang myit dum htang let lu wan wa rit. Chyeju chyinghka n pat shi yang, nang n htang wa rit, Hkristu shaga nga. Asak aprat ahkying aten ni yawng gaw, nang hpe la nga na n re. Jan n shang shi ai ten hta lawan wa rit law, Yesu a shaga nsen, tsawra myit hte nang hpe la nga, nang bai wa na hpe ngai myit mada. Mungkan ga a hten mat ai hta, nang lawm mat na tsang ai, ndai mungkan a nta n e, nang myit dum htang let lu wan wa rit. Chyeju chyinghka n pat shi yang, nang n htang wa rit, Hkristu shaga nga. Haleluya! Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang grau htum a nga u ga. Ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau grup masha ni yawng mung dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju ningnan hte hkam la lu mu ga law, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Tsawra ai wunpawng amyu sha ni e, tsawra ai kanu kawa ni e, tsawra ai ramma shadang sha ni e, nye a amyu wunpawng sha ni e, anhte amyu sha ni Hkristan tai let, anhte htani htana asak hpe n lu ai gaw, kaga masha ni, tara maigan ni, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai mungga n na lu ai, si mat wa ai hta grau sawng nna, anhte Hkristan tai nna, ngarai de sa wa ngu gaw, gara mala shala nan maroi nli hpa rai na re, dai majaw kahtap nna bai tsun mayu ai, kaja wa nang ngai myit mu myit hkut ai makam hpe lu la sai kun? Mungga hpe na la lu ai hte, nang chye ai hte, dai bawnu hte chye ai hte nang hkye hkrang la na hkrum na n re ai. Nang bawnu hte chye ai hte na myit masin kaw lu ai hte n bung ai. Dai majaw chye ai kun, lu ai kun ngu na kahtap na ma san mayu ai. Ya ten hta na asak wenyi sau hkyet mat wa yang, na asak htum mat wa yang, na hkumhkrang hte wenyi daw hkap mat wa ten hta, kaja wa ngai gaw sumsing de ran rai sai, ngu na na a wenyi gaw kaja wa nang hpe sakse hkam ya sani? Kaja wa myit mu myit hkut ai lam lu sani? Na myit masin salum hta e, rai na zawn zawn, n rai na zawn zawn, naw nga taw ni? Na n-gup kaw na gaw mai tsun ai, yawng gaw, anhte gaw, hpa baw galoi mung man taw wa, hpa baw re yang, gara de sa na, sumsing de, sumsing de, hkum tsun, n-gup kaw na sha sumsing de hkum ngu, na myit masin salum de dawdan ai sha rai, n-gup hte dawdan ai n re, myit masin salum kaw rawng ai hpe dawdan ai sha re. Dai majaw, nang ngai asak hkrung lam hta, kaja wa myit mu myit hkut ai makam lu sai kun? Hpa majaw nga yang, lani hte lani, n hkru n shawp ai, nang shoi nang sha shani shagu na lu ai shiga, mu lu ai shiga ni gaw, shani shagu anhte hpe sadi jaw ai nsen, anhte hpe madun nga sai, n grin ai law, n grin ai law, hten sana, hten sana re ngu hpe, shani shagu mungkan ga gaw anhte hpe sadi jaw nga sai. Dai hte maren Karai Kasang a mungga nsen mung shani hte shani sara ni law law gaw, sasana sara ni law law gaw ndai hpe tsun taw nga sai. Hkye hkrang la mungga hpe tsun taw nga sai. Nang tsun taw ai hte nang kaja wa myit mu myit hkut ai makam hpe lu la sani, ngu hpe grai ahkyak ai. Noa a ban prat hta mung byin ai lam hpe ndai Luka laika hta 17, kaji 26 kaw na 28 du hkra madat yu ga. Noa a ban prat e byin ai zawn, Masha Kasha a nhtoi hta mung byin na ra ai. Noa gaw dai sanghpaw li kata de shang nna sa-u ing wa let, nlang hte hpe yen seng kau ai nhtoi du hkra, masha ni gaw lu let, sha let, num la, num ya let, nga nga ma ai. Lawt a ban e mung, dai hte maren rai nga ai. Masha ni gaw lu let, sha let, mari let, dut let, gat hkai let, dum nta gap let nga nga ma ai da. Karai Kasang gaw moi kalang mi yen seng ai ten hta mung, shaning 2000 ning nga yang kalang kalang, dai zawn na Karai Kasang gaw mungkan ga hpe e, lama ma gaw shabyin ai lam hpe mu lu ai. Dai ten hta mung Noa hpe e, Karai Kasang a mai kaja lam myit malai lu mu, myit malai lu mu, ngu nna Noa hpe e tsun shangun let, ndai mungkan hpe Karai Kasang gaw jeyang na nga nga ai, ngu nna tara hkaw shangun ai ten hta e, shaning 100 ning jan ting, Karai Kasang gaw yawng hpe na ra hkra na shangun ai re. Rai timung, n kam ai, nkau mi gaw madat shalai kau ai. Aw, rai nga majoi mi jawp nga ngu na sha madat shalai kau ai. Nkau mi gaw n mai byin ai ngu na, dai hku nkau mi gaw, aw, rai nga ngu na, dai hku sha hpa zawn n nawn ai hku na, Noa sanghpaw li galaw ngut mat wa ten du hkra, shinggyim masha ni gaw, n kam ai ni gaw n kam, kam mara rai, gara hku mai byin na ma ngu nna, nga taw ai a maram e, bawnu hta yawng gaw chye sai, yawng gaw na la lu sai rai tim, n kam ai majaw, hpang jahtum e, Noa hkanu wa ni yawng sanghpaw li de shang mat wa let, Karai Kasang chyinghka pat kau ya ai let, mungkan masha ni yawng gaw si htum ma let, dai gaw yen seng kau ai, nhtoi du ai mung, n na na n re ai, na la ai, chye ai, n hkap la ai majaw re ai. Dai majaw, tsaw dai ni hpa baw tsun mayu a ta, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, anhte gaw ndai kaw sha hpunau ni n re sha, htani htana du hkra ngai, anhte amyu Wunpawng sha ni hte htani htana sumsing du hkra hpunau tai mayu majaw, kahtap na ndai hpe bai tsun dan ai re. Tsawra kanu kawa, ramma shadang sha ni, nang ngai Karai Kasang a mungga nsen hpe anhte na lu sai. Na lu sai hte nang kaja wa myit mu myit hkut nang kamsham sani? Nang lu sani? Nang chye sha naw rai taw ni? Nang lum nai masa hte Karai Kasang hpang de hkum sa. Kahte yang kahte, lum yang lum, hkap la hkap la, kamsham ai zawn zawn, hpa zawn zawn, sakse, kamsham ai sakse gaw bai n nga. Dai majaw, tinang hkum hpe tinang myit yu ga. Dai na a bawnu, na a myit chye myit chyang, na a n-gun atsam, na a ja gumhpraw gaw nang hpe n hkye la lu ngu hpe galoi mung myit dum mu. Na a asak wenyi gaw gara ten daw na htum mat na hpe nang n chye. Na dai ni ndai na lu ai, ndai ten gaw na a matu jahtum rai na re n chye. Nye a matu jahtum rai na re mung ngai n chye. Dai hte maren myit mu myit hkut ai, sumsing lung ai lamat hpe lu da ra ai. Lama sharang rang de sa na nga, lamat, mawdaw lamat mari ra, nbungli lamat mari ra, dai lamat nga ngu chye ai hte sha nbungli n mai jawn ai, mawdaw n mai jawn ai, dai hpe nan tinang na magra jum da, lu da yang she, gara ten mi sa wa wa, she ten du ai hte, kalang ta mai jawn ai. Dai hte maren sumsing lung ai lamat gaw Madu Yesu Hkristu sha re ai hpunau wa. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a mungga nsen hpe galoi mung, shi anhte hpe shaga ai nsen rai nga ai. Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 kaw ning nga, yu u, ngai gaw chyinghka lam akawk let tsap nga nngai, nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha na rai nga ai, nga na tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw galoi mung, anhte hpe nang ngai myit malai wa na aten hpe, Madu Yesu Hkristu galoi mung chyinghka, anhte myit masin salum chyinghka hpe akawk let nga nga. Shi a nsen hpe na nna da, nang ngai Karai Kasang a mungga nsen hpe na nna, nang ngai myit masin chyinghka hpaw ya let, shi hpe shara jaw dat yang, shi anhte hte rau lu rau sha mayu ai, shi rau nga mayu ai. Nang ngai hpe matsan dum ai, mungkan ga a hten mat ai, yen mat ai kaw nang hpe lawm mat na hpe Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu n ra sharawng ai majaw, nang hpe aten tup la taw re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, sadi jaw ai nsen matut na bai tsun na, Esaia laika daw kaba 55 daw kaji 6 kaw ning nga ai, Yehowa hpe mu lu ai aten hta shi hpe tam mu, shi naw ni nga yang, shi hpe hpyi jahtau mu. Tsawra ai Wunpawng amyu sha ni e, Yehowa hpe mu lu ai aten nga ai zawn, n mu lu ai aten mung nga na re ai majaw re yaw. Ya chyeju chyinghka Karai Kasang mungga nsen hpe na lu zawn, n na lu ai aten mung nga na re. Shi naw ni nga yang, shi hpe hpyi jahtau mu. Naw ni nga ai aten nga zawn, n ni ai aten mung nga na re. Noa gaw hkaw tsun nga ai aten nga ai zawn, hkaw tsun ai aten n na mat wa ai aten mung nga na re. Chyeju chyinghka pat ai nhtoi mung nga na re. Dai majaw ya dai ni anhte myit dum lu na matu gaw, mungkan na chyeju chyinghka, hkye hkrang la ai chyeju chyinghka n pat shi yang, anhte gaw kaja wa nye hkye hkrang la Madu ngu ai Madu Yesu Hkristu a myit mu myit hkut ai makam hpe nang ngai lu na grai ahkyak nga sai, ngu ai hpe anhte myit dum ra ai. Nang ngai jahtum nhtoi galoi du na ngu hpe hkum myit shang sha, nang ngai a asak wenyi galoi daw hka wa na, galoi si wa na ngu hpe myit shang sha u. Tinang asak wenyi hpe tinang myit shang sha u, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni e, anhte amyu sha ni hten run htani htana ngarai hta hten run hten bya mat na hpe n ra sharawng ai majaw, matut na ma, ngai ndai hpe matut na ma bai, kahtap na tsun ai lam re. Yi Wunpawng amyu sha ni yawng hkye hkrang la lam kaw du let, yawng hkra gaw htani htana asak hpe lu let, n htum n wai ai Madu Yesu Hkristu hpe lu na hpe myit mada let, matut nna sakse hkam yu ai law. Yawng hkra Madu Yesu Hkristu a myit mu myit hkut ai makam hpe hkam la lu mu ga law. Sak aprat ahkying aten ni yawng gaw, nang hpe la nga na n re. Jan n shang shi ai ten hta lawan wa lu law, Yesu a shaga nsen, tsawra myit hte nang hpe la nga, nang bai wa na hpe ngai myit mada. Mungkan ga a hten mat ai hta, nang lawm mat na tsang ai.